Jo guys, tum parap ke hem ke-e bari jo. Bari along la phu ko pule ekdom. Cho, cho bang ve si enene de lo jo lang ke the bari bari jo. Theklong ko nang. Wow. Apu ke aneng si ke-e lo. Cho kethe. Netum ke jo mula kituk pini ke. Ako ladak kaprek ahan ke-e thupo. Mula, mula. Jo lata mula kituk lok lo. Wow, mula ke jo, wow. Pulang kita nih di. Labang te keding so kali jo lang, oh, bahari. So hello guys, kardom, welcome back to my YouTube channel Kropi Vlogs. Guys, pini a-vlogs ke gunduruk kaselamji pu lasi first nelitum jo mula do-ikbom ladak latuk thailo pate lasi gunduruk selam-ikpo. So nanglitum nanglangdun-ik noi kecheng pen kejut an. Oh, la dolang the the titi jo. Ladak tu. Phur jam oi, tuk jam oi. Phuroi kituk lo, phuroi kali mulai tuk. Lahai angkor ke jo dah kevang lo bang ke ingti ena. Angkor. So guys, non kadokave mula jo tuk tang thailo lake. Anke non laso apot non lep si arni along kapekreng lo, gunduruk bonaiji pusi. Jo non lep jap si arni along kete dunlo la. So guys, lake jo asap kreng hoi hoi lo, lake parni si pulo. Dui din lo arni kete, jo kreng si lo masap so. Ko lapen tin sari din te lo te lason lo jo kreng lason lo. Non la tokme, tokme po non lake. Kekreng pulo jo. Dai tha. So guys, non ladak laso akreng po non long pen tok-ikpo, long thepo avedet lo lasi chani ketok along masap so ladak si achichi, dak bi si lasi ketok lo jo. La tok por por lo kete mepo. Pek lo la. Neli la tok por por lo jo. Anke non la ketok tang pon boyam along masap sap tha pon bompo. Mo ke nelo kete sit het po la. Nanglitum hala, la pule bi ta chok. Lake hala longle longpip ting e nangli gundruk kebi ke lason boyam do pulote, tok oi lason mo lapu ber het noi ladak ke hopta bak bi noi lako te thu noi lake cho-ik me pong ke. Lason si ne masap sap la kadokave ta tok japo. So guys, non abang ke kadokave la mula kreng tok tang-et lo jo boyam along lo. Ke non lapu pusi the tangpo. So guys, jo puthot hopta hini lo kebi laso apot. Ke non a-color ta jo langmepik lo, lapen angnim le leng bong ang lo angnim hedi. Anke la kreng lo pulote nanglitum chomepo. Kroi han pen seta bhaji-ik melo. And so guys, so video nanglitum nangkelangdun langmesen lo pulote please pen neli channel subscribe tha, Kropi Vlogs. Lapen dome thakme kadokave ta ani video nangkelangdun-ikpo. To chetongthu nang kaprek akimi video along, kurvangthu.